tentukan ini semana nyaman kita pakai. Ini semana nyaman. Kalau untuk ikannya ini yang tombol merah nih, coba mari. Ini ada yang merah nih. Ini tekan ke dalam baru tekan. Hidup. Kalau posisinya mau ke kiri, kita harus ke bawah kan. Nah, kita ke bawah kan ya ke kiri. Kalau kita mau posisinya ke kanan, kita harus naikkan pelan-pelan. Seperti kopling. Nah, kalau mulus, ini dikasih penyedap ataupun air. Dia akan terasa seperti tenang. Ini diturunkan, maksudnya diturunkan supaya dia ke kiri langsung ke kiri. Nah, setelah begini, nah ditahan, dinaikkan sebentar lalu ke kanan. Nah, sebentar pelan-pelan, kalau sekaligus dia akan langsung melaju. Nah, ini akan ke kiri, kalau diturunkan pelan-pelan. Kita jalan, kita harus Serong-serong kiri Pak ya, serong kiri, serong kanan Pak ya. kita harus ikutin arah mesin ikan ini. Hmm. Kalau dia ikan, dia akan posisinya akan kanan. Begitulah selanjutnya. Boleh saya coba Pak?